Apo sabab samua itu ambo manyampaikan? Ambo maluruskan di pado sajarah. Ando, ambo ndak ado manyalahkan urang, manyalahkan ko, ndak. Maluruskan di pado sajarah kini lah banyak tajadi. Kapatang sajo datang kini ko si Oto kamari, dari cari ka kama, Pak, ka Kasur Gadang Pimpinan. Iyo, Pak, pandai ko doh. Kan berarti ado di lua permasalahan. Ko mohon maaf, Pak, ya, mohon maaf. Terjadi seperti itu, makonyo ambo luruskan kini baliak. Jadi hati-hati awak di dalam kesimpulan iko tu di dalam sejarah. Jan sampai kini kalau manggali ubek tu dijualnyo ka tangah pasa tu, awak lah yakin je lah, picayo je. Apo sabab itu kato kami, dia lah tajadi model itu. Jadi pado kesempatan ini, syukur alhamdulillah, lah basamo-samo kito naiak di surau ko, secara bukti fisik lah kito caliak. Surau ko ndak ado berubah sajak dulu doh. Kecuali ado pembaharuan. Ajo tu pembaharuan. Dulu dindiang kini ko dindiang balukuah, atoknyo atok ijuak. Ah, kalau itu iyo. Kalau seandainyo dulu dirubah posisi daripado surau ko, kami pun kanai dipidanakan. Soalnyo ko lah masuak cagar budaya. Cagar budaya misalnyo inyo melestarikan, tidak merubah daripado bentuk. Jadi, kalau ado manyatokan, dahulu Surau Gadang tu lah labiah lah tuo, kami buek surau baru kini, ndak ado. Mohon maaf yo, ndak ado tu dah. Surau Gadang satu-satu Tanjung Medan tu surau. Malancang bana tu ngecek benda tu. Iyo. Soalnyo lah banyak panyimpang-panyimpang di kalangan masyarakat di media sosial, di media sosial. Jadi, itu tapaso kami manjadi pemain. Jadi, sabab kami tahan seperti itu, salamo ko awak kan lalu-lalu basapo-tasapo ka masyarakat. Jadi, supayo ndak jalai, ikolah naiak kito ka sasok jarami ka tunggu panabang, ikolah aslinyo. Surau Gadang Syekh Burhanuddin. Sampai kini ko tonggak nan dapek ko tonggak tuo ko, Pak. Nan dapek sandang ini ko, ha? Ah, yo. Lah masih zaman Syekh Burhanuddin nan buek. Sampai kini. Tonggak tuo. Nan lain-lain ko ado jo nan batambah. Ah, itulah cagar budaya nan batanggungjawaban. Jadi, kalau mengenai sejarah Syekh Burhanuddin, mohon maaf ya, Pak-pak, termasuk angku-angku, ya, banyak dipelintar-pelintir orang kini. Apo sababnyo? Banyak gunoe. Demi kepentingan politik, demi kepentingan pribadi, demi kepentingan golongan. Yakin awak? Nah, sabab ko tahun 2024 ko, tahun politik ko. Ado nan mangatokan cucu Syekh Burhanuddin, sanak Syekh Burhanuddin, keturunan Syekh Burhanuddin. Itu atu mancari elektabilitas supayo awak dikenal urang, ini Syekh Burhanuddin, sia kenal Syekh Burhanuddin, kan? Ha, supayo mancari martabat awak. Jadi, pelintar-pelintir seperti itu jangan sampai terjadi, makonyo akan kami luruskan. Jadi, diberikan pencerahan seperti ko, awak tu arti bana, jan sampai awak luluih sakandang ko. Iko kecek urang di awak, komo kini lah iyo pulo. Nan kami takuikkan, itu, kalau barubah sejarah, Minum dulu dak? Ngopi dulu dak? Oi, tu. Bro, ko yo nan guru-guru yo, Pak. Kan guru besar no. Iya, iya, iya. Ah, Mas Adam. Eh, lagi cek lo je. Ko video. Ah, video. Video. Nan penting, ha. Lah, foto je lah. Man. Iya, apalah. Anggota kito, kawan. Iya, iya. Mana dapek tan, Cak? Ah. Lai. Anggota dah dua nampak. Dan, lai, tan dulu, lai, lo suai tas ada. Lai, lai. Lai. Lai, ya. Lai. Beda. nan bapaham ni. Jokok mano ka Kaco tu, Pis? Ah? Jokok mano ka Kaco tu? Jak silau tu. Iya, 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 iya. Lah. Apa? Foto halusnya. Lawak ka Cen? Lai, lai. Tu labiah kamari sado. Nah, di. Sanang sih. Kini kito barado di Surau Tanjung Merah. Ko dari Sinjuang? Ko dari Sinjuang. Grup Sinjuang. Ah? Pimpinannya siapa kita tadi? Rahman K. Rahman K. Nah. Lah sampai di alaman surau ko, ha. Lah tapampang Surau Gadang, Syekh Burhanuddin Tanjung Bidan, ndak iko Surau Gadang. Jadi, mako itu kami tarangkan kapado kito basamo, jangan sampai kito salah kaprah di dalam sejarah. Jadi, di kito kini lah ditampek janjang, lah ditampek baduak, lah ditingkek janjang, lah duduak kito basamo di siko. Nah, jadi, iko nan dikatokan asli Surau Gadang Syekh Burhanuddin Tanjung Medan, ndak ado duo doh. Ambo ulangi baliak, yo. Satu-satunyo Surau Gadang Syekh Burhanuddin, tapi Tanjung Medan, yo. Tanjung Medan Ulakan, ciek ko suraunyo, ndak ado duo doh. Oh, baa tu, ko di sinan ado lo merek Syekh Burhanuddin, siko ado lo, ah. Wajar, indak masalah. Cuma, agiah tanda kutip, Surau Gadang Syekh Burhanuddin Tanjung Medan. Ciek ko tu. Ndak ado duonyo. Apo sabab samua itu ambo manyampaikan? Ambo maluruskan daripado sajarah. Ambo ndak ado manyalahkan urang, manyalahkan ko, ndak. Maluruskan daripado sajarah kini lah banyak tajadi. Kapatang sajo datang kini ko si Oto kamari. Lah dicari ka kama, Pak, ka suruah gadang pimpinan. Iyo, Pak, pandai ko doh. Kan berarti ado di luar permasalahan. Ko mohon maaf, Pak, ya, mohon maaf. Terjadi seperti itu, makonyo ambo luruskan kini baliak. Jadi hati-hati awak di dalam kesimpulan iko atau di dalam sejarah. Jan sampai kini kalau manggali ubek tu dijualnyo ka tangah pasa tu, awak lah yakin je lah, picayo je. Apo sabab dari itu kato kami, dia lah terjadi model itu. Jadi pado kesempatan ini, syukur alhamdulillah, lah basamo-samo kito naiak di surau ko, secara bukti fisik lah kito caliak. Surau ko ndak ado perubahan sajak dulu doh. Kecuali ado pembaharuan. Ah, contoh pembaharuan. Dulu dindiang kini ko dindiang balukuah, atoknyo atok ijuah. Ah, kalau itu iyo. Kalau seandainyo dirubah posisi daripado surau ko, kami pun kanai dipidanakan. Soalnyo ko lah masuak cagar budaya. Cagar budaya misalnyo inyo melestarikan, tidak merubah daripado bentuk. Jadi kalau ado manyatokan, dahulu surau gadang tu lah labiah lah tuo, kami buek surau baru kini, ndak ado. Mohon maaf yo, ndak ado tu dah. Surau gadang satu-satu Tanjung Medan tu surau. Malancang bana tu mangecek benda tu. Iyo. Soalnyo lah banyak panyimpang-panyimpang di kalangan masyarakat di media sosial, di media sosial. Jadi itu tapaso kami manjadi manyampaikan. Jadi sabab kami tahan seperti itu, salamo ko awak kan lalu-lalu basapo-sapo ka mata. Jadi supayo ndak jalai, iko lah naiak kito ka sasok jarami ka tunggua panabang, ko lah aslinyo. Surau Gadang Syekh Burhanuddin. Sampai kini ko tonggak nan dapek ko tonggak tuo ko, Pak. Nan dapek sandang ini ko, ha? Ah, yo. Lah masih zaman Syekh Burhanuddin sampai kini. Tonggak tuo. Nan lain-lain ko ado jo nan batambah. Ah, itulah cagar budaya nan mempertanggungjawabkan. Jadi, kalau mengenai sejarah Syekh Burhanuddin, mohon maaf ya, Pak-pak, termasuk angku-angku, ya, banyak dipelintar-pelintir urang kini. Apo sababnyo? Banyak guno e. Demi kepentingan politik, demi kepentingan pribadi, demi kepentingan golongan. Yakin awak? Nah, sabab ko tahun 2024 ko, tahun politik ko. Ado nan mangato cucu Syekh Burhanuddin, sanak Syekh Burhanuddin, keturunan Syekh Burhanuddin. Itu atu mancari elektabilitas supayo awak dikenal urang, ini Syekh Burhanuddin, sia kenal Syekh Burhanuddin, kan? Nah, supayo mancari martabat awak. Jadi, pelintar-pelintir seperti itu jangan sampai terjadi, makonyo akan kami luruskan. Jadi, diberikan pencerahan seperti ko, awak tu arti bana, jan sampai awak luluih sakandang ko. Iko kecek urang di awak, umua kini lah iyo pulo. Nan kami takuikkan, itu, kalau barubah sejarah, itu akidah awak akan pudar inyo. Kayakinan awak akan sirna. Itu nan kami takuikkan. Jadi, kalau sakaranyo sejarah tu lai utuh, itu mangko kami kembali. Jadi, nan kito bukan menyalahkan siapo, menyalahkan siapo, indak. Kami meluruskan kembali daripado sejarah. Lah banyak terbukti seperti itu, jadi kini ko dek awak, ibaratnyo, kok pasi ombak, kok ombak lah kito danga, pasi langsuang kito cari. Basasok bajarami, batunggua panabang, bukti fisik ko contoh. Masuak akal bukti fisik. Ndak bangunan baru ko doh, bangunan lamo. Masuak akal kan? Iyo. Sasuai jo logis awak, masuak akal. Nah, kadang-kadang ado yang bacarito, "Iyo, surau Syekh Burhanuddin yang partamo tu lah hancua, lah habis, kami bangun yang baru." Ndak ado. Buktinyo ko dipertanggungjawabkan di cagar budaya keaslian. Di keasliannyo ndak kami yang membuktikan doh, cagar budaya sendiri yang membuktikan. Lah dikekir, lah diradar kini ko dengan alat-alatnyo, ternyato batu iko ko batu asli lah 400 tahun. Sajak 1070 Hijriah. Di badirinyo Surau Gadang ko, Syekh Burhanuddin datang kamari 1070 Hijriah. Didirikanlah surau ko dek Syekh Burhanuddin basamo-samo dengan anak santri jo anak koronjo kampuang, masarakat niniak mamak niniak siko, 17 Safar 1071 Hijriah. Itu nan ambo pandapat sejarah dari leluhur ambo, dari kakak ambo. Di kakak ambo Syahri Lutan, ayah ambo Tuanku Mudo Lutan, ambo di kakak jo Syahri Lutan, baliau manjabat tu kutiko salaku khalifah ka-15, kan? Nah. Ayah Tuanku Mudo Lutan, yaitu Syekh Bonta, ayah Syekh Bonta, Syekh Abdul Sani. Nah, itu. Ado jajahan kato, jadi kalau awak ingin tahu, tu prasasti lah ado kito buek. Di lua tu ado prasasti, tu sistem, anu, struktur kekhalifahan ke bawah, tu sistem nan diperintah. Buliah tak jadi? Jadi nanti di kuburan Subang, kalau tahu itu kuburan Subang, sudah ya? Lah. Kuburan Subang tu kuburan istilahnyo Syekh Burhanuddin akan dikuburkan siko dulu, ndak jadi. Baa ndak jadi, Ngku? Nah, kito buka situ, Ustaz. Panjang, Pak. Setelah Syekh Burhanuddin meninggal di surau ko, meninggal beliau pado 10 Safar 1111 Hijriah. Ya. Jadi, tantu bak kato tadi, nan anak buah ataupun anak santri sarato masyarakat di siko tantu baibo ati. Bukannyo masyarakat siko baibo ati, kasaluruhan kito Minangkabau, bahkan sampai ka Semenanjung Malaka baibo ati. Sabab ibarat tiang, tiang tangah ma nan lalu. Jadi, tampek bapijak nan lah taban, tampek bagantuang nan lah putuih sacaro keagamaan. Jadi, baa lai? Dek karano lah maningga, tantu pelaksanaan jenazah akan dilaksanakan. Dimandikan, dikapani, disolatkan. Salasai disolatkan, nah, beliau digotonglah beliau ko ka makamnyo ado siko ataupun kuburan ado siko nan. Jadi, sabagaimano kabiasaan, kalau jenazah diturunkan, kabiasaan di siko maadokan salawat. Salawat basaut-sautan. Contoh awak ko banyak ndak? Nah, dibaco di siko dulu. Nah, sudah tu dibaco lagi. Jadi, dek sakingnyo banyak masyarakat sarato anak santri waktu itu, mungkin ambo raso kok baribu atau baratuih lah, ambo kan, baribu lah gitu. Sabab ka banyak, Pak, dari lua daerah ni banyak siko. Sahinggo salawat tadi seolah-olah suatu keajaiban menggema suaro salawat tadi. Kalau ndak yakin, kalau itu bisa kito ambiak contoh. Wakatu dulu kito ko ado kan anak sekolah tu kan dak? Maadokan upacara awak di lapangan, dilagukan Indonesia Raya. Indonesia. Mambubuang ka ateh bunyi tu, dek karano banyak, kan? Kalau iko mambubuang bukan sekadar mambubuang ka ateh sajo. Memang gema itu seolah-olah baa di bawah mode tu lah dia. Jadi salawat itu, setelah kini ko mayat dibawa ka sinan, diiringilah dengan salawat tadi. Lah tibo di kuburan nan dibuek di siko tadi, salawat kito hentikan dek karano nyo ka dimakamkan. Ternyata salawat tadi masih menggema di udara. Itu suatu karamah daripado Syekh Burhanuddin. Itu karamah beliau. Jadi, salawat menggema di udara, mangko taheranlah urang, ada apa? Nah. Nah, sudah itu baru taringek dek Idris. Idris ko adolah keturunan daripado ataupun niniak daripado Tuanku kito. Idris tu nanti diberi, kesudahnyo waktu itu diberi gelar Katik Majolelo. Jadi penerus Katik Majolelo ko beliau. Jadi, baru menggema di udara, tantu heran. Mako taringeklah dek Idris tadi bahwa Syekh Burhanuddin ko ado berwasiat waktu dulu. Sabaliaknyo dari Aceh, dijapuik dek Idris ka Pulau Anso, makonyo singgahlah nyo di Padang Lagundi. Yo. Ha, lai tahu Padang Lagundi tu? Ha? Iko makamnyo kini ko Padang Lagundi namonyo ko. Ndak Ulaan namonyo doh. Lah, paham awak tu? Padang Lagundi namonyo tu. Ha. Baa kok namo Ulaan tu, apo ko macam tu? Jadi, waktunyo pulang dari Aceh tu, dijapuik dek Idris dari siko ko kan, baranti nyo sinan. Mako berwasiatlah Syekh Burhanuddin ko di sinan. Idris, apabilo ambo maningga nanti, kok maningga ambo di daerah ko nanti, tolong kuburkan ambo di Padang Lagundi. Sabagai bukti, anu, Ustaz atau Buya, Tuanku, ambo tanam bigi batang cempako biru. Mako ditanamlah batang cempako biru di Padang Lagundi tu. Itulah sabagai bukti parjanjiannyo atau pesannyo. Jadi, setelah tu, baru datangnyo kamari. Di datangnyo kamari, Idris tu adalah seorang pemuda yang bangsawan. Urang nan bapitih maso itu, baharato banyak, bapusako laweh. Kau mau setiap kuah? Iyo, iyo, agak maninggi setiap. Cubo tu arti memang batua tu kan. Ha. Baliau disegani dek masyarakat di siko. Jo itu tu lah Syekh Burhanuddin ko bakawan. Sabab nyo lah bakawan sajak dulu, wakatu ngaji di SMA Madinah, kito ngaji. Jadi, setelah itu, Iko nan murah-murah istilahnyo, paga-paga batang sajo kito ambiak, yo. Ah, jadi setelah itu, taringat Inggris, pesan daripado beliau, makonyo kembali diangkatlah jenazah ko tadi baliak dengan tandu, nyo kan batandu dulu tu, alun ado karanda-karanda tu alun ado. Diangkat dengan tandu, mako diiringilah suaro salawat tadi. Jadi, tolong perhatikan, kita tanda kutip, nan Syekh Burhanuddin tadi jenazahnyo kito angkat, diangkat dek urang basamo-samo ka Padang Laguni dari siko. Ah, yo, diiringi salawat tadi. Jadi, kembalilah basalawat seluruh umat ko baliak. Mairingi daripado Syekh Burhanuddin, lah sampai di Padang Laguni, di situ salawat dihentikan pulo. Mako, barenti pulolah salawat yang ado di udara. Itu patando apo? Ibaraik kok bajalan lah tibo di parantian, kok manembak lah tibo di silang, mangado lah tibo di pangkuaknyo. Ah, ibaraik pamokoknyo nu alamat ko kan, alah sampai bana ka alamat rumahnyo, kan itu. Baru baranti pulo sinan suaro salawat yang menggema. Setelah tibo situ, bang, digalilah kubur. Setelah digali kuburnyo, diadokan proses pemakaman sebagaimano yang beliau ajarkan kapado umat. Di siko tadanga dek ambo banyak ketimpangan. Ado yang manyabut kini ko jasadnyo tu tabang sajo, mairat. Ado situ kubua lah tajadi sajo. Sejarah nan kami pandapat di siko, nah itu, ndak ado nan seperti itu doh. Memang jenazahnyo bana nan bawa ka sinan, digotong basamo-samo dek masyarakat. Nah, digali kubua tibo di sinan, baru diadokan proses pemakaman. Jadi, kembali ambo sampaikan, jan sampai picayo sajo awak di media sosial. Banyak macam-macam caronyo. Kito yakin, kito picayo bahwa Al-Mukarram Syekh Burhanuddin itu seorang orang yang keramat, luar biasa. Cuman, baa, masuak ka dalam logis awak ko. Nan tabang-tabang tadi dimasuak ka dalam logis awak. Nah, itu. Oh, memang karamah. Karamah itu apabila diperlukan. Kalau seorang orang pamukini yang orang santari, karamah tu apabila diperlukan. Kalau tiok datiak, tiok minik, inyo tahan di gudang gagaji, tai paek mato belen, tokok kani maratang, atu inyo barsiahkan nyo sajo. Iyolah. Jadi, karamah tu datang, diberi oleh Allah kekuasaan seperti itu saat-saat diperlukan. Ingat awak sejarah Ali? Bara banyak peperangan yang dilaksanakan dek Ali. Tahan tembak, tahan bantiang, tahan panah, segala macam. Mati dah. Sudah, bunyi. Cubo bayangkan. Kalau ndak yakin, ndak, buka sejarah Ali tu. Jadi, kito jangan terlalu berlebih-lebihan. Sabab, kalau berlebih-lebihan, akhirnyo urang ndak picayo. Ah, itu namo sabuik bisa sirna, goyah keimanan urang. Jadi, pada kesempatan ini, suatu rahmat bagi kito, lah kito danga pancarahan seperti ko, nan salamo ko biaso kan awak iyo yakin tentang itu. Jadi, perlu kami tambahkan, perlu kami jalehkan tentang itu. Jan sampai awak kini ko, arti bana, nan kesalahan tadi, nan kito pegang, lah iyo lo kato Allah, kan? Di suatu sejarah ko, masukkanlah ka akal pikiran awak. Gitu. Kalau itu, bah, Tuangku, kami adalah mandanga waktu di Aceh beliau. Gurunyo lah pai ka subarang Sungai Singkil. Nan inyo umpamo kini ko akan manuruikan guru tadi. Sadangkan samantaro kini ko aia gadang. Ya kan? Iduik ndak ado. Baa ka? Ndak ado ko rencana di Syekh Burhanuddin ko kini ko doh, umpamo kini ko. Ah, cuman baanyo, dek yakin ka guru, dilaksanakan nawaitu awak secara ikhlas. Diambiak kini ko baju, dipasandang batu nah. Ah, sahinggo bak kato urang caro dulu, basarawa kostum tu nyo lai, rencana nan ndak barangkek. Cuma baa, dek kakuasaan Allah di waktu itu, dek yakin ka guru, ya kan? Ah, dek keikhlasan yang manuruik ka guru, aia nan dipijaknyo kareh. Di saat-saat itu nan baguno tu, itu nan karamah namonyo. Nah, kan paham tu ndak? Ah, itu nan karamah. Tapi kalau model tu talalu tu, buat ndak karamah namonyo. Itu lain kasar. Itu jadi. Jadi, supayo awak mangarti dan labiah paham, itulah makonyo, kami mintak samantaro kini ko, supayo awak tak. Jadi, Lah masuak kamari, lah datang ka siko, syukur alhamdulillah. Nah, lah dapek panjalasan seperti itu. Jan sampai lo awak dibolak-baliakkan fakta ko dek urang tu, awak lah yakin lo. Jadi kini, indak dabu ombak sajo dicaliak doh, pasia lah dicaliak, lah duduak kito basamo-samo di pulau ko. Namun Sutan Samaruddin kato urang ko mah, kami nan caliak ka sinan. Ibaraik umpamo kini basasok, bajarami, batugo, banabang, lah tibo kami di sinan. Ka pusek jalo bana kami tibo. Jadi, indak bisa diota-ota dek urang. Oh, kok ado urang lain begini, begitu, begitu. Taruihlah. Namun di batin awak lah mangecek, kebenaran tu ado apo. Coba macam itu, jan sampai awak, kito maluruskan baliak. Jan sampai sajarah ko, ibaraik jalan diasak urang lalu, cupak dialih urang pagadang. Kalau jalan diasak urang lalu ko, asalnyo ka lalu dipijak-pijak ajo nyo. Kalau cupak dialih urang pagadang, timbang 10 kilo, sakilo bisa manjadi 9 on. Jadi, tolonglah, mudah-mudahan dengan pencerahan kito nan seperti ko manjadi hikmah bagi awak. Kami pun berharap, mudah-mudahan kito nan datang ko, yo, berbadan sehat, umur panjang, mudah rezeki, di maso-maso isuak bisa lo batamu kito baliak. Amin. Jadi, itu nan bisa ambo sampaikan. Ado tambahan dari ambo, hanyo dari ambo sekian. Terlebih dahulu, kelancangan muncuang ambo nan mangecek tadi, kok ado nan tasingguang awak, ambo mohon maaf sagadang-gadangnyo. Jadi, akhir kalam, ambo sudahi dengan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di Ulakan, ya. Ziarah ke makam Syekh Syekh Ulakan, ya. Yo. Ini sama Batur. Bro. Iya, iya. Video. Oh, video. Agar kita selalu tazkirul amal, agar kita selalu memperbanyak melakukan, mengerjakan amal ibadah, melakukan amalan soleh, melakukan puasa, melakukan sholat, bersedekah, berzakat, dan yang lain-lain. Makonyo ndak diagiah tahu kepada kito. Ya. Makonyo ndak diagiah tahu kepada kito nan baagamo. Hanyo diberikan tando-tando sajo. Karano ndak diagiah tahu, kami daripado panitia, murid daripado Abu yang dikenal karamat, manyadiokan kotak infak untuak pambangunan surau kepada si Abu yang sekalian. Terima kasih banyak, Mak. Mudah-mudahan dalam sehat, cukup sanang, kandak, kandak. Welcome to my paradise. Dia sakik apo? Bukannya senang dong, no, diri ini.